kalawhalahi atu kia mutolu osi. Hanai e tau COVID-19. Ko New Zealandi he mga honai he whakapapahi anga whakaofo whā. Ko Kalanda mo Coromano Peninsula, tono nofo he whakapapahi anga whakaofo whā ke he fitu e aho he katoa. Ko do maanga ne i New Zealandi i lalo hefo he whakapapahi anga whakaofo whā ke he tolu e aho o mai ki ngā hua whama fisi kei liu to tōko ngā COVID-19. Kei lahi e Delta variant COVID-19 nei. Kua whītā a tau he ki e tau le kua kua tupu ki he tau motu he lalu langi. Hanai ha tau tōlu a mga ki ngā hua whakamaka wha maka kei to tōko ngā o nei. Ko New Zealand he mga hunai, hane ngā hua wha ma lolo me wha mafisi, ke taofi me to tōku e ngā ngāu nei. Ko i tau tōlu, lahi maha ki mafisi, fisi ke pikisia me to tōlu e Delta variant. Ke puipui a koi, tau tanga taosi, whakatū mau, ke no nofo he pui a ngā fufua hau. Ma ngā foki, ke mai longa, ke no nofo he tau whānau ao he tau kaina, mai hātaki atu ke ngā hua a koi kaina kai ki ko mai ki. Tu e pā ngutu mai pā mata, si whakawe hama mau mai oi mita, mai he whalu tangata ka whanora ki whafo he kaina hau. Whakatu mau ke holo, holo tu mau i e tau lima hau, whakaonga i tau vai holoholo holo lima pauaki. waki. Ka eke kua whai whaka mai longa fulua koi, velo atu ino Mela Healthline, nā kai walu se au, tolu lima valu, lima wha, lima tolu, ke maua i e tau hata ki anga, ke fanu ke maua e sivi tonga ni he tau maunga kwa moli, tō tū mau ki he fangi e tau whale koloa supermarkets, tau whale tala vai, tau dairies me tau whale kwa mahuinga he mga hala masi masi ke nei, ke lata mai tau koloa mahuinga hau ki whakatau. Kekaaussia ki Fintu ke kupenga hila www.covid19.govt.nz ke moa e tau whai ke taumata kavi nei kua linga linga, ki moa e tau framolianga, kua whaitanga to ko moa e ngā ngāo he mata kavi ia. Kai e ke ko ko e taha he taumata kavin nei he tau mā ahu kua fraai loa ai? faka mole mole fano fo mafisi ke mau, fo fo mamao no pui, pui ma mau mai he tau tangata sivilo atu e numela health line na kai valu seau tolu lima valu lima fa lima tolu ke maua e tau hata ki anga ke fano ke huki ki a lo mai ma au te o mai ke nga hua loa, o mai ke nga hua fo mafisi ke liu totoko e nga covid 19